cazzo qua ci manca un rinforzo nessuno ce l'ha? io ce l'ho no vieni a metterlo tanto devono pushare quando pushano gli butto la smoke qua che passa al muro ma non cazzo curto mucca bello ciao frat no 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 ciao prilodi oh che ho visto iq c'è anche smog no smog scusa no grazie va bene dai questo doveva morire che cazzata veramente oh ma c'è una botola sul tetto possono entrare dalla botola? no cioè possono ma al momento non è molto improbabile no vabbè al momento non è molto improbabile merda cosa ti ho fatto di male frat merda stavo sparando al drone e ti ho accoppato merda cu no cattiveria sì cattiveria che stracazzo ma io ho visto no ma che mi tira una curetta ma che l'acqua sono un tiglio sono dei buchi c'è l'idea qua sopra rispondate con il drone c'è un drone davanti non ti preoccupi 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 capri eccomi c'è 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 siamo messi malissimo togliente corto per si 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 porca infatti mi ha perso anche ascia eh so che sono tanti tra l'altro ci sono molti punti da dove mi possono fare la bua bravissimo ancora sta scossa basta entra e rompi batteria perfetto le rotte una di due ma si va bene lo stesso occhio corto rompo eh occhio da dietro da dietro da dietro da dietro monitor lascialo oh oh che fine da stronzo che ci ho fatto veramente che è termite sopra raga prevent further action off ci sta sopra cazzo sta proprio li stanno in due sopra stanno in due sopra stanno in due sopra è flashato testo è flashato vai hanno scritto pure easy vai trollalo trollalo vai vai vedi i bag vedi i bag vedi i bag c4 in faccio curto dai faccia e c8 c4 dai e c8 c4 e c8 in desto vai ahahahah che sì che è bellissimo questi ci vendicheranno di brutto ma mamma mia era buono un c4 ahahah in faccio Ma dobbiamo vincere Cucina... Eh, cucina era aprita Andiamo Non lo so se sopra è pulito però Ma quanto sei fico Grandissimo Bravissimo Vai andi piano piano Aspetta aspetta caricarico What? Ma com'è possibile raga? Che è successo? Stava al finestino con la testa Non è morto ragazzi qualcuno qua C'è qualcuno? Ella mi sa Ella L'ho preso in testa non è morto Madonna Non potevo fare fuoco perchè stavi davanti Thank you Ma com'è possibile Non ci posso credere No Non ci posso credere No Non ci posso credere Qua cazzo duro Ragazzi attenzione Ella è forte comunque Ok Ok morto Oh oh c'ho... c'ho caveira Ammattila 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 Grandissimo Non cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Lasciavo monopazzo Ma ma qua io lo spaccare raga ma che cazzo Eh te l'ho detto 100.000 volte Spucca Muschiatta e clanzo vedete? No qua c'è Frost Kurt Kurt vai di qua di qua Ma c'è Frost qua e mi fa il giro Qua? Oh guardate sta finestra però eh Ragazzi di 4 entrate Non mi posso nemmassare tutti Ma poola Ma bollata shoulders MADDIO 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 Di Venno Bianco? Com'è? Sto andando a guardare col drone Lo образato Di Venno Bianco E' libero Oh bottola Bottola ärío Bottola Bottola Dimmi Bottola da me Che cazzo so io pensavo si fossero preso la trappola di capo ok di mano bianco ci sono io dov'è fiuzzo? mi sa che non ho potuto fare il giro da dietro giuseppe deve andare in fronte rosse d'acqua ho preso il leso minchia devo bere più spesso vino ho fatto cap can va bene dai dai l'ultima mira di merda no viene a plantare su chi ha la planta? planta qui ma ce l'ho io tranquillo planta e basta ma cos'è sotto l'ultima? no è sopra da te dietro di te dietro il mira che è quello che faceva 6-1 eravamo in 2 pre-fire ci doveva già morire la prima che l'ho hittato arrivo arrivo da levati bronzerino che arrivo io che menti nowhere va ci ai dietro la macchina Ma vaffanculo Oh mio dio Oh mio dio Che culo Che culo Dai No Prendi per il culo Dai giù Dai giù Mamma non muore No Le rocce Che Mio dio che round da Panico panico Me l'avevo detto che mi scassavano Ma ragà hanno fatto un Un range quid Un range quidissimi Che consigli abbiamo combinato Un appunto ce lo meritiamo Game Over Yeah E' E E Grazie a tutti